Wuih. Sebelum kalian nonton video ini, ayo dukung channel ini dengan cara subscribe, like, and share supaya kita makin semangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Terima kasih. Nih bocah, ada jaga lo. Buat jajan nih gue nih. Ada gak? Ah, contoh. Dapat berapa lo malaikat? Dikit bos. 2.000 doang no. Ya, Payah bocah. Ini rokoknya bang sebatang doang. Udah ya, cari lagi. Yuk. Yuk. Duluan. Ya. Nyari lagi. Bosan gue kalau punya duit. Bisa. Bang. Mas, mas. Mas. Ah, boleh. Bang. Bang, bang, bang. Apa lagi? Lu ngapain? Bang, bang. Ayo bang. Ayo gua. Ampun bang. Ampun. Kagak orang ampun. Bangun, Kagak. bangun. Orang ampun. Ini udah nih HP lu nih. Orang ampun gua. Kagak sengaja gua. Anjing, darah gua. Goblok. Ayo ah cabut. Tolong gua. Nah, lu, bos. Kenapa apa kan, lu, bos? Kagak. Aduh, ya gua. Bang, bang. Ayo kan langsung di. Woi. Lah tuh diem baik. Action. Ya kurang ah. Action. Action. Dia begitu. Action. Dan action. Dulu dulu muka ya Din. Urain action. Urain action. Hampir kena. Action. Ada kok gua di situ ntar. Waduh, waduh. Amin. Amin. In. Action. Action. Sengaja gua. Ampun, Bang. Ampun. Kalau orang ampun. Ampun. Kagak. Bangun. Orang ampun. Ini udah nih HP lu nih. Orang ampun gua. Kagak sengaja gua. Kagak sengaja. Dia tinggi banget, ah. Gua bingung. Action.